Miso. Shortcut do ma? Shortcut kalilo bang. Shortcut lang long bu. Kosonlo? Tovar ke? Pia? Kosonlo tovar ke? Tovar ke pini chini urlo, Inglong arat mate border ako kedo arat kosonsi kedo ma, kosonsi kesiksak ma. Alangtum ningkan kangthim bangthim chehalat. Laso aputhak pini ke Karbi Anglong kethek keding atum anta vanglo pusi pini ke mek hini pen theklongpo, lasi ning thelo. Mek hini pen theklongdet pen aphi border kacherek kom nangji lapen border arat aphan kanghon nangji lapen border akung development kepini abang ke mathaponpo pusi dak arat sitame mathalo. Anarni ke arleng kethe atum lapuson kesiksak pen vang longlelang. Lasi pini ke alanglitum theklonglo. Border akung kedo ko-an kesung ma. Border kacherek ko-an kesung ma ke theklonglo pusi. Pini pen aphi abang ke alanglitum border along development kipi kenangsot. Pu abang ke mathaponpo pusi rat atum ta ning thelo. Okay. La-an aphi jongsi mathathelang pulo tangte lake rat alongsi arpu dolo, ajakong do pusi mo kevangji hon, abang ke rat atumsi mathapon abang ke. Okay. Thank you. CM kan re? Thanolji. CM kan di tanta. Kaita. Kaita churi bom lagi ko. Tar border ahin anak ke pini helo pon kevang chenglo. Lasi labangso kevang cheng pen nangli ladak kopisi kemathapon? Ahok lo. Pini helo neli lapu West Karbi Anglong mate Umkhermi anat kevang chenglo. Mate Jirikindeng area puke kevang chenglo. Pini dak ladak kevang pen isi abangke ning karong, isi abangke ning duk. Ning karong athe abangke itum Karbi Anglong ladak itum ahok lo, itum Karbi Anglong adang thepik lapen kilir seng kelang abolon dopik, langmepik, laso apotsi ning arong lo. Sitame ining duk alam abangke ladak development jasemet pet tovar kave akesung abang rat atum non mathepiklo. Lasi laso tovar kave abang pute ning duklo. Lata langdam-etlo pulote Karbi Anglong Autonomous Council mate government pen laso apot kipi kali. Dak border akung kedo penang an arong atum chepaduk chirung pen amethangsi ladak kam klem pen labangso tovar kapeklam neli penang an apor pen theklong. Lasi nangli, Karbi Anglong Autonomous Council pen non neli kachiningri Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Non neli kachiningri kangtung abangke kechengsi basic need. Tovar, me, lang. Lapen kedo kethak aphan abang thik pinangpo. Lapuson border along ka-omri ke Joyram Engleng kedo ahut sitame aphong aphong Khatkasla along vang. Lapen alangli sitame chechak tekang dak outpost pipo, dak police post pipo, ladaksi hem kim nang, ladaksi lason kim nang, lason ke mane vangpo kaningje tekang ke dopik. Seta halaso ahut batal thang chunji. Non a CM kevang abangke alangphan choroni, alangli keklem plut lapen kaningje ateng keklem plut hai alanglo, alang ajakong do, lapen non aphong a CM dak border nangkevisit abangke ning thelo, border area along sitame kachelar theklongpo pusi. Kurang thu nangliphan. Pudi nang rip de tingni khangi mati. Ahok lo lagi, neli ta najok lo, majok sitame hedi. Damde pine neli asap sok kematha krang do. Lasi ne methang longle dolok pute ne matha krang thelo kata matha ipo.